Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te ecche ekkan nuo review nei loi oi toma idu icchong mui. Ganno sangadik gurine dol age, first time Bollywood-o sanye style-ot ei ganno elo, sangadik gurine dol oye, puro hobar nei, ekkan message-o elo siyot, mane social message-o elo, drugs trugs se iye no guribatte sikke message-o elo, drugs and trafficking, thik age? Te ganno olode Miyer Palong, tar mane love addiction, tor duye miye age na nei diye, sik gurine honde bo, hodat to hodat sik gurine, ei se ke Miyer Palong. Ganno acting gocchon olode Dangu Tarun Chakma aro Dangubi Susmita Chakma, te ganno giyon olode Dangu Hiramoy Chakma aro Dangubi Pinky Chakma. Te sangadik gurine dol oye, music olode Pintu Murasing. Puro hobar nei, descriptions balokkani age siyot, to tumi jeinei je siyo goi, check goccho goi. Te diyan jinis mui sangadik guri gom peyong, ekkan olode music, ti, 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 ti guri tanode siyan, tar poredi huju pada pani maner jingani. Se sentence bari gom peyong, karon siyan normal life-ot sangadik guri use oi. Karon honde bo manjo poran hissu na mane, poran alele ses mane huju pada pani polle gelo goi, nei ar. Aja gorong tumi siyo bul ba je sene se puri pilo bo bul, karon ek bojor olo ei video bo release oyede. Te mui tomare se video bo link an te ei video description ot di dongor, hamakkai jeinei je tumi siyo goi. Tar poredi video bo tomare mostly gorong comment o likko goi, mane nuo guri de homole gan ebo aro, karon ek bojor olo ebo gan nei se channel ot. Te muiyo nije personally mui appeal gurim Arya Films ore, please mane come back again, aro gan bano, please, tenga buji no pele ekka sotta gurine bano, mane low budget o bano, hintu gan bano. Mane edok dol gan dinei di, tar poredi channel lo mane olo rojana ekkana harap lage, mon harap lage. Mui senotte ikko gurinei video banangotte, mon ole ekjone sadok, mon ole hajar jone sadok. Mui senotte ei video gun mui review gorongotte, toma idu mo hodani, mo feelings ani, mo mono hodani tomare janebatte. Te ganno olode najibar gan, dance track, mui gelle bar Arunachalot jeinei je dilung di Bizu Mela do ei ganno sangadik gurinei mane play oye, bari mane hit oye, sidu Dangubi Susmita yo jeinei je nachche goi mane, te bari gom lakke. Ei ganno sangadik gurinei super hit oye. Te ganno olode dance track, te jibe nahi nachan se giye choreography gocche sibe nang olode Dangubi Hamsodi Reang. Te Hamsodi Reang olode te nijeyo dol age plus ta ganun sangadik gurine hit on dol on. Te nach sangadik guri jane tibire mile. Te bebon loge ei review ani dur jani video gom peye de oi sale ekkena like, comment, share guri do. Ar judi first time icche de oi sale channel ore ekka duye gurine subscribe guri do. Lak pabi ebong next video ot, sere komo jona gome thakko. Bye bye, take care.